No chini media adong songno belai kheno hambai ma rwo. Tamoni hinba chwng kaisa kotor khai chini Chongmani ni rally khaina thang tongo. Phainai 6 February, wngya khe ba 6 tarik February. Chini Sodor District Committee bai jugalijak Chongmari ni rally wngnai. Chini Mohanpur Bidhan Sabha Kendro ni bisingo klaijak Lephunga Thwngkhola o chini diborni 2ta somoyo. Aboni bagwi chwng chini mo district ni joto block committee, district committee tei central committee rokno koina muchungo. A dino chwng Tripura hasteni jottoni se kotor kuk kaisa district ni chini rally chwng khaina thang tongo. A rally o phai sokainai chini bubagra, chini Sri Sri Pradyut Kishore Debbarma, boni bagwi jotto chini block committee ni bisingo klaijak jotto ni Simna, Mohanpur, Bamutia, Mandai, tai yango Majlispur, jotto chini Khoyerpur bo gana jehetu jottono phainani bagwi chwng kha bai khuk bai khlaiwi chwng tini oro chini Sodor district ni bisingo jara khlainai, bishes khe chini borom gwnang MDC, chini YTF ni president, chini Runel Debbarma, chini central YTF ni working president Jiten Debbarma, tai chini oro manjakha chini district president Tony Debbarma, tai chini observer, chini observer mane chini amchaini no ex TSF ni general secretary Sunil Debbarma bo tini oro tongo. Boni bagwi tini chini mo mangpili no jara nainai rok jotto no tini simi no nokni malkhung talkhung jotto no ready khai borok kwbang khai tubuna bagwi chwng jesa khai phano 12ta ni bisingo no oro sogwi baina bagwi chwng khabai khubai khe kobok jago. Sodor district bai chwng kaisa rally organize khaina thang tongo. O rally phainai 6 tarigo Lephunga hati o, Lephunga school ground o wngnai. O rally o jotto Sodor district o je amchai khlainai ba constituency je khlainai Tipra Motha party ni je contesting candidates rokno jotono lamsogo, tai joto lukurokno, joto chini supporters rokno, bubagrano logi rwnai, joto amchaini Sodor district ni joto lukurokno o rally o phai manjak phaina bagwi ang koinai. Tai o rally no kotor khai Tripura hasteni sobse record songkhok khe kotor khe o rally no khailainai chwng. Tai bubagra manjak phainai o rally o, bubagrano chwng jotono logi rwlainai, phan rwlainai. O constituency, je constituency rok khopjaknai hwnkhe Bamutia, Mohanpur, Khairpur, Majlispur, Mandai tei Mohanpur tei Simna. Joto amchaini, joto constituency ni borokno no, lukurokno nang koinai, o rally o mass gathering o phai manjak phai mani. Hambai, khulumbai khe, Tiprasa ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung. Khulumbai. Thank you.